arkadaşlar, ben Su. Bugün sizlerle Oyun Kralı'nda ilk bölümümü çekeceğim. Gerçekten Bandicam'da nasıl ses çıkartır onu yazacağım. Gelişmişe basıyorsunuz. İpucu bilgi çubuğunu göster. Tamam, bu kalıyor. Çıktı. Tamam, kalsın. İllemen lisans diyerek tıklıyorsunuz. Video kayıt ayarları. Şimdi bu değil. Galiba bu değil. Dur, şu da olabilir. Bu değil. Evet, şu. Üstteki. Bunu şimdi seçeneklerden bunu hiç normal öncelikten daha yüksek. Efektler. Yok, ben ellemedim. Sesi, mikrofon, Realtek Hig, Delfon audio yapıyorsunuz, ses kaydını açıyorsunuz. Mikrofon, Realtek Hig, Definition audio yapıyorsunuz. Sonra tamama tıklıyorsunuz. İşte benim gibi sesiniz gelecek ondan sonra işte. Lütfen iyi günler, iyi haftalar. Abone olmayı unutmayın.